Абри аҭыԥ аҿы акәын абжьаҟазаратә мчқәа 107-тәи ргәаҭарҭатә ҭыԥ ахьыҟаз. Уи анаҩс, 100 метрак наҟ ара набжьаны, ақырҭқәа ргәаҭарҭатә ҭыԥ гылан. Иахьа абжьаҟазаратә мчқәа рҭыԥ ааныркылеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәцәа уахь амҩа иқәлахьеит. Минуҭқәак раԥхьа аиҿахысыбжьқәа ыҟан. Излаарыцҳаз ала, ҳа ҳтәқәа рганахьала аӡә дхәуп. Аиҿахысрақәа раан ахәрақәа роуит Аԥсны атәылахьчара аминистр арруаа ҩыџьа. Иахьа иҿахысуаз аҭыԥ аҟынтәи ианалырга раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рырҭеит, аха аӡәы, Роман Валери-иԥа Инаԥшьба, ихәра ахьшәарҭаз аҟнытә ахәышәтәырҭахь дгатәын ирласны. Убри азоуп ихәыз иҩызеи иареи вертолиотла Гәылрыԥшьтәи арратә хәышәтәырҭахь изааргаз. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аруаа рыхәрақәа шыӷәӷәоугьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Егьирахь иазгәаҭатәуп иахьа амш актәи азбжазы Кәыдрытәи Аиҩхаа 106-тәи, 107-тәи агәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҟны зуалԥшьа назыгӡоз абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәа рҭыԥқәа шаанрыжьыз. Дара ражәақәа рыла, уи азы адҵа роуит акомандаҟаҵара аҟнытә. Иахьа Кәыдырҭа аҩадатәи ахәҭахьы уаанӡа Қырҭтәыла ар рхаҭарнакцәа зхылаԥшуаз ақыҭақәа рҳәаа рҽазааигәартәуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Урҭ уахь иргон ахара ахы назго абзырбзанқәа, агәыцә рацәа змоу ахысга «Град», атанкқәа, иара убас ашьха ҭыԥқәа рҿы излеибашьуа ҳаамҭазтәи абџьар. Ҳара уа ҳаҟанаҵы Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа Қырҭтәыла архәҭақәа зхылаԥшуа Кәыдырҭа аҩадатәи аҭыԥқәа абомбақәа рыларыжьит изныкымкәа.